gitu. Sebenarnya saya netral ya, dan saya bertugas sebagai saudara ini. Maaf, sebelumnya dengan siapa? Umurnya berapa, Bu? Mbak di sini akan melakukan pemeriksaan dan maaf, sebelumnya Ibu boleh mengikuti instruksi dari saya, Bu, untuk fokus selama 4 detik, menahan 2 detik, dan menghembuskan minyak dengan mulut mencucu 6 detik dalam 3 kali ya, Bu. Boleh, Bu, tarik nafasnya 3 kali ya, Bu. Baik, Bu, terima kasih atas kerjasamanya. Saya